كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду пхоьалгӀа хьадис, 40 хьадисах, берийн ахькамаш а, гӀиллакхаш а дуьйцуш долу. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، Ибн Ӏаббас аьлла, элчано элира аьлла: إن النبي صلى الله عليه وسلم, то есть Ибн Ӏаббаса боху, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, دخل الخلاء, иза шен гӀуллакх дан нешка вахара иза, فوضعت له وضوءا, ас цунна ламаз эца хи кечдина вахьдиллира. قال, элчано элира: من وضع هذا؟ ХӀара хи диллинарг мила ву кхуза аьлла. فأخبر, цуьнга дийцира. فقال, элчано элира: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Я АллахӀ, динах кхетам ло ахь цунна, Ӏилма ло ахь цунна. وعلمه التأويل. Цунна таъвил Ӏамаде ахь, аьлчи а тафсир. Къуръанан тафсир, Къуръан маьӀнаш Ӏамаде ахь цунна аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дира Ибн Ӏаббасана. ХӀокху хьадисехь долуш долу ахькамаш а, гӀиллакхаш а, иза хӀокху хьадисо тӀенисвина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех чӀогӀа тергам беш хилар берашна Ӏилма Ӏамадарехь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна доӀа дина-кх Ибн Ӏаббасана: я АллахӀ, فقهه في الدين, динехь кхетам ло ахь цунна аьлла. Таъвил Ӏамаде ахь цунна, аьлчи тафсир Ӏамаде ахь цунна аьлла. Къуръанан маьӀнаш Ӏамаде ахь аьлла. Тайп-тайпана деана элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббасана дина долу доӀанаш, тӀаккха хӀинца вай хьахийнарг санна а ду: اللهم علمه الحكمة, я АллахӀ, хьикмат ло ахь цунна, وتأويل الكتاب, тӀаккха хьайн жайнан, то есть Къуръанан маьӀна даккхар ло ахь цунна аьлла. Иштта доӀа дина а хилла: اللهم علمه الحكمة, я АллахӀ, хьикмат Ӏамаде ахь цунна аьлла, доӀа дина а хилла. Иштта Ибн Ӏаббас кхечу риваятехь Хьакимо дийцинчохь боху, иштта элчано доӀа дира шена: я АллахӀ, ша элира элчанга доӀа де шена аьлла, цо доӀа дира шена, ша Ӏилмангахь, кхетамехь сов ваккха аьлла. ТӀаккха иштта кхечу риваятехь дийцина, Тирмизис дийцинчохь, элчано доӀа дира шена аьлла, шена хьикмат ло аьлла, шозза доӀа дира шена аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа сутара вара берашна Ӏилма Ӏамадарехь а, царна гӀиллакх Ӏамадарехь а. Ибн Ӏаббасо боху, йовм Бадр, Бадр гӀазотехь, Бадр дийнахь, керста нахах йийсар бина болуш болу нах шайна ахча делла, я кхин хӀума елла, шайш кӀелхьарбаха йиш йоцуш хилла болу нах. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан йийсарх кӀелхьарбовлар дира берашна, ансарший берашна, царна язда Ӏамадар. Язда Ӏамийча дӀахоьцур ву аьлла. Цо гойту вай эцу хьадисо, бусулба нах тӀех чӀогӀа хьашт болчу хенахь герз е а, тӀаккха даьхнига а, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилма Ӏамадайтина цига. Язда, берашна язда Ӏамадар. Цо гойту вайна иза коьрта хилар, язда хаар, еша хаар. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, керста стагана Ӏамо мегаш ду бусулба. ХӀунда аьлча цу керста йийсар бина болчара цара Ӏамош хилира бусулба бераш. Мича хӀумангахьа динца цхьа юкъ йоцуш йолчу меттехь, динца связанный доцуш долчу хӀумангахьа Ӏамо мегаш ду. Язда, еша, тӀаккха лоьра дешар, тӀаккха хӀума дӀаер, хӀулийла иза латта леладар, латта ахар, кхин долуш дара, дуьненан хӀуманаш цигахьа керста стага бусулба стагана Ӏамо мегаш ду, динца доьзна доцуш долу хӀума. Амма цу динца доьзна долу хӀуманаш цо ийдеш далахь ша хьоьхуш долчу хӀуманца, тӀаккха мегар дац цу керста стага бусулба нахана хьеха. Тахана, للأسف الشديد, то есть боккха гӀайгӀа а, бала а бу иза, тахана хьо муьлха хӀума биологи хьалаьцча, кхин хьалаьцча, кхин хьалаьцча, то цхьана хенахь наха йина йолу цхьа теориш, теория Дарвинай, хьенан динаргий, минах динаргий бохуш, уьш хӀинца а школашкахь хьоьхуш ю. Шаьш хьоьхуш берш бусулба бу бохуш берш балахь а. ТӀаккха цхьаволчо ма иза нийса ца хилар берашна бен билгалдоккху. ТӀаккха, ну, делахь а, и керстаналлий, и ширкаллий, иза и боьхалла цхьайолчу школашкахь хӀинца а хьоьхуш ю-кх иза. ТӀаккха иштта йолчу меттехь бераш цигахь дешийта цаьрга мегар дац. Тахана йолу школаша, и школашкахь пайделла а дукха зе хуьлийта аьлча санна хьал ду. Цига дахча беран вон мел дерг Ӏема, цига дахча беран дона ца оьшуш мел доцуш долу хӀума Ӏема, оьшуш дерг кӀезиг хуьлу, ца оьшуш дерг дуккха хуьлу. Оьшуш долчунна тӀехь къахьегахьара, оьшуш йолу предметаш яхьара, тӀаккха бер хьекъал долуш, дуьненан дахарехь шена пайда а бахьаш арадер дара и. Амма динца долу хӀума дуккха долуш цара хьоьхуш далахьара, ламаз дар, марха дар, мархах дерг, закат дерг, Къуръан дешар, ламаз нийса дар, нахаца йолу юкъаметтиг лелаяр, хӀунда аьлча вай бусулба динехь дан ма ду и шадерг. Вай бусулба динехь долуш ду и шадерг, дуьнен чу, адам дуьнен чу далар, шадерг Къуръан тӀехь вахьаделлина ма ду, масалан, эцу хьокъехь дерг. ТӀаккха и дукха йолу и программа вай бусулба нах бу бохучеран, и программа бусулба дин царна хуьлуш елахьара, инзаре боккха кхетам болуш, Ӏилма а долуш и бераш школера девр дара. Цундела тахана цхьана эзар шарахь дона хилла йолу программаш керстанаха шайна юкъа яьхна йолу бусулбанех школашкахь хьоьхуш йолу и программаш. ТӀаккха цигахь бер мел дика доьшуш и школера чекхваьлчи а, дин хьокъехь цо Ӏамийнарг хӀун хуьлу? Цхьа а хӀума а ца хуьлу. Цхьа кӀеззиг, кӀеззиг, кӀеззиг дона процент йоцург. КхидӀа дерг, шадерг цо Ӏамийчи а, ца Ӏамийчи а, цунна цхьа а пайда а бахьар болуш, зе доцуш долу хӀуманаш хуьлу-кх. И цо ша мел Ӏамийна долу хӀума цхьа шо ма даьллехь дерриге дицло-кх цунна. ХӀунда аьлча цо Ӏамийна ду экзамен дӀаялархьама, Ӏамийна дац цунах цхьа кхета а кхеташ, цунах цхьа баккъал цхьа Ӏилма а долуш хӀуманаш дац уьш. Дукхо шайраш теориш Ӏама а е дӀавоьду иза, ну, цунна дахарехь, цу стеган шен дахарехь, цунах кӀезиг пайда а хуьлуш. Яйина хан дукха хуьлу, хилла пайда кӀезиг хуьлу. Амма вай бусулбанех школаш иштта ца хилла. Вай школаша шаьш йолчу хенахь, и школа яьккхича стаг хьекъал долуш, еша, язда, нийса язда, нийса еша, тӀаккха дуьненан Ӏилманашкахь, цунна даим долчу дахарехь, хӀора дахарехь тӀеӀитталуш волчу хӀумангахь ша лело дезарг, тӀаккха и хӀуманаш хаа а хууш араволуш хилла хьалха школера волуш волу стаг. ХӀинца санна ца хилла. Цундела и берана Ӏамо мегаш ду керста стаг маца, нагахь санна динца связанный хӀуманаш и дацахь. Цо хьоьхуш дерг деккъа цхьа дуьненан хӀуманаш далахь. Амма нагахь санна цигахь бусулба стаг валахь, иза и Ӏилма Ӏамош, и дуьненан Ӏилма Ӏамош, тӀаккха иза бусулба стаге Ӏамойтар гӀоле ду, цу керста стаге Ӏамойтучул. ТӀаккха иза мегаш хилар дара вай дуьйцуш дерг. Мегаш хилар цхьаъ ду, гӀоле хилар иза кхин хӀума ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берашна царна Ӏилма Ӏамадар, кегий болуш дуьйниг, гӀиллакх Ӏамадар, эцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа сутара хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна Къуръан Ӏамош, царна деша, царна язда, царна пайда бахьар долуш долу доӀанаш, азкараш, гӀиллакхаш, яа хӀума юуш, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, нахана юкъахь лело дезаш долу. И долу гӀиллакхаш вайн дукхах дерш схьаделларш Элчан заманахь хилла болу кегийрхой бу-кх. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мадраса, цу чуьра арабевлла болу къонахий бу-кх. Тахана вайра хьадис доьшуш хьаделла волу Ибн Ӏаббас, Элча дӀакхаьччу хенахь 10 шо дара шен бохуш хилла волу. Мел дукха хьадисаш схьаделла вайна цо. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьехнарг ду-кх цо вайна хьалуш дерг. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа доӀина жоп делла Ибн Ӏаббас. Воккха Ӏелам стаг, сахьабашна юкъахь, баккхий Ӏелам нахана юкъахь воккха Ӏелам стаг ву иза. Вай умматехь баккхий Ӏелам нах ву Ибн Ӏаббас. Цундела вай дика хилла болу салафаша, цара чӀогӀа терго еш хилла берашна Ӏилма хьехарехь. Мискин бин Бакрас боху, цхьа стага АӀмашан, иза хьадис дуьйцуш волуш, тӀехволуш вара иза. Цо элира: «تحدث هؤلاء الصبيان, хӀокху берашна Ӏилма хьоьхуш ву хьо, хӀокху берашна хьадисаш доьдуш ву хьо», аьлла. АӀмаша элира: «هؤلاء الصبيان يحفظون عليك دينك, хӀара кегийрхой бу хьуна, хьан дин хьуна лардийр дерш. Цара Ӏамадер ду и дин, цара лардийр ду и дин, цара дӀакхоьхьур ду и дин». Ӏабдуллах бин Ӏубайд бин Ӏумайрас баха, тӀаккха КаӀбат, цу тӀехьа иштта Ӏилман чӀуг хуьлура цигахь. Гуллой нах охьахевший го бай, Ӏилма хьоьхуш, Ӏилма Ӏамадеш. Ӏамр бин Ӏас, элчан сахьаби, радияллаху Ӏанху, ша тӀаваф дина ваьлча, эцу Ӏилман чӀуг йолчу тӀе а веана, цо элира: «ما لي أراكم نحيتم هؤلاء الغلمان عن مجلسكم؟» ХӀун ду суна гуш дерг, хӀара кегийрхой, хӀара кегийнаш шайн мажлисан гена ма баха, гена ма баха аша? «لا تفعلوا, иштта хӀума ма де, أوسعوا لهم وأدنوهم, шорто е царна, охьахаа меттиг ло царна, герга хилийта уьш, وأفهموهم الحديث, герга балабе уьш, хьадис Ӏамаде царна. فإنهم اليوم صغار قوم, уьш тахана кегий бу уьш. Герга ду уьш ша кхана лам уже баккхий нах хила. Тхо а дара кегий цхьана хенахь, цул тӀаьхьа даккхий хилира тхо. Нах тхойна тӀаьхьа а богӀуш, нах хетта а хоьттуш, нах тхоьга берза а боьрзуш, иштта баккхий хилира тхо. Иштта уьш хир бу цхьана дийнахь. Цундела уьш и баккхий хуьлуш хилча, цаьргахь дӀахьеха нахана Ӏилма ца хилча, цаьргахь нахана дӀадовзийта дин ца хилча, цара шайна хетарш а, шайна моттарш а, шайн дахарца шайна тӀеӀиттелла долу хӀуманаш а цунна царна дуссар ду цара. Цундела муха хуьлу, Ӏилма доцуш болу нах хьалха баьхча, стаг воккха хиларх ца тоьа, цо дуьйцуш долу хӀума Ӏилманца, динца догӀуш дацахь. Цундела воккха а хилча, Ӏилма а долуш хилча, шиъ хӀума ду цуьнгахь, хьикмат а вовшахкхета цуьнгахь, шен дахарехь лелла долуш долу хӀума а, юха и шен дахарехь лелла долу, тӀеӀиттелла долу хӀуманаш динца догӀуш далахь, иза динца хӀара а, хӀара а, хӀара а ду аьлла нисса, хьикмате цхьа хьукм, тӀаккха цхьа барт бан ницкъ кхочуш хир ву иза. Амма Ӏилма доцуш хилча, масане стага шена хетарг дуьйцуш, дин дуьхьал догӀуш хӀума дуьйцу. Цундела кегийрхой, уьш кегий болуш дуьйниг Ӏилма Ӏамийча, цхьана хенахь баккхий уьш хилча, нах цаьрга боьрзур бу, нах цара бохучуьнга ладугӀур ду, аьлла Ӏамр бин Ӏас. Цундела Ӏилма Ӏамадайта царна. Ахьмад бин Ӏабдул-ВаххӀаб Наджда ал-ХӀутӀис баха, хаза дийцар ду цо дуьйцуш. Ша шен деца Абул-МугӀира волчу ваханера ша. Сан дас а, сан ваша а цуьнгара, эцу Абул-МугӀиратера Ӏилма схьаэцнера. Цуьнгара хьадисаш хезнера и шиъ. Ша гича, Абул-МугӀирас элира: «ХӀара мила ву?» — аьлла. Сан дас элира: «ХӀара сан кӀант ву-кх». «ХӀун лууш ву хьо цуьнга?» «Шена лаьа цо хьоьгара Ӏилма схьаэца, хьоьгара Ӏилма хаза». Ткъа цо элира: «Кхеташ вуй и тӀаккха? Къамелах кхеташ иштта вуй иза?» Сан дас элира, тхо маьждиг чохь дара: «ХьалагӀатте, ши ракаӀат ламаз де, хьайн аз айдеш. Ахьа Аллаху акбар олуш, ахьа дуӀаул истифтахь доьшуш, Къуръан доьшуш, тасбихь деш, рукуӀехь, сужудехь, ташаххуд доьшуш, аз айдеш де», — аьлла. Ас цо ма-баххара ламаз дира. Ламаз дина ваьлча Абул-МугӀирас элира: «Дика ди, дика ди», — аьлла. ТӀаккха сан дас элира соьга: «Дийца», — аьлла, «дийца цунна хьадис». Ша элира: «حدثني أبي وأخي عن أبي المغيرة». Сан дас а, сан вашо а дийцина соьга Абул-МугӀиратера. Цепочка ю-кх хьаялуш. Абул-МугӀират хӀокхунга хьоьжуш волу, хӀокхунга ламаз дечу хенахь дика ламаз дина, хӀокхун де а, хӀокхун вашо а Ӏилма хьаоьцуш волу шайх ву. Эцу кӀантана шена ца хезна цо дийцина долу хьадис, делахь шен дегара, вешегара хезна. Цундела боху цо: «Соьга дийцира сан дас а, сан вашо а Абул-МугӀиратера», — аьлла. Цул тӀаьхьа хьадис схьаделча, Абул-МугӀирата элира: «قد أغناك الله عن أبيك وأخيك». АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо хьашт воцуш витина хьуна хьайн дега а, хьайн веше. ХӀинца дуьйниг ахь ала: «حدثني أبو المغيرة». Абул-МугӀирас дийцира соьга алий, напрямую соьгара Ӏилма хьаэцна алий, дӀадийца элира. Цул тӀаьхьа: «اجلس بارك الله عليك», ваха хаьа, АллахӀ Дала беркат дойла хьуна аьлла, ваха хаийра ша цо. «فحدثني به», цул тӀаьхьа хьадис дийцира цо шега. То есть оццул жима волушшехь Ӏилма Ӏамо, Ӏилма Ӏамор тӀехь вай салафаша къахьоьгуш хиллера, бераша кегий долуш дуьйниг дӀа, Къуръан Ӏамийначул тӀаьхьа уьш Ӏилма Ӏамадан буьйлабала. Иштта цхьа Ахьмад бин Салихь бохуш волу цхьа Ӏелим стаг, цо хьадис ца дуьйцура маж йоцуш болу, цхьа кхианза болуш болчу кегийрхошна. ТӀаккха Абу Давудо цига ша вогӀучу хенахь шен кӀант, маж йоцуш волу шен кӀант схьавалавора цо, цуьнгара хьадис хазийтархьама. Цунна хаьара эцу Ахьмад бин Салихьо иштта маж йоцуш кегийрхой хилча царна хьадис ца дуьйций. ТӀаккха Абу Давуда хӀун дира? Абу Давуд мухьаддис воккха дуьйна, Сунан Абу Давуд аьлла шен жайна а долуш волу хьадис Ӏилманга Ӏелим стаг ву-кх иза. Цо хӀун дира? Шен кӀантана тӀе цхьацца иштта меш, тӀаккха маж йолуш санна меш хӀуманаш тӀе а леттийна, хӀума дира цо, цунна маж ю моттийта. Иштта схьавалавора цо иза. Иштта цхьа жуз а хьадисах цхьа дакъа хезира цунна. Цул тӀаьхьа эцу Ахьмад бин Салихьана хиира цо динарг. Ткъа Абу Давуде элира цо: «أمثلي يعمل معه مثل هذا؟» То есть со санна волчунца леладо иштта хӀума кхин аьлла. ТӀаккха Абу Давуда элира: «ХӀай шайх, шена инкарло ма яхьара ахьа ша дина долчу хӀуманна. Шегара бехк ма баккхара. Сан кӀант, жима кӀант, баккхий факъихаш, руваташ, цаьрца цхьаьна вовшахтохий уьш, вахьа а ховш бай, хьажа баха. Нагахь санна Ӏилманца царна и къовсалучу хенахь цаьрца, царна дуьхьало и ялуш вацахь, тӀаккха цуьнга хозуьйтур дацахь», аьлла. ТӀаккха вовшахкхийтира, шу юхуш вовшах а кхетта, хӀара жима кӀант вовшах а кхетта, цхьацца масъалаташ талла буьйлабелчи, хӀара массарел чӀогӀа кхетамца а ира вара, царел а чӀогӀа. Ну, давай, хӀетте а цо шайхо ца дийцира цунна, и цунна хезна доцуш долу жуз а, кхин хьадис ца дийцира цо, и цхьа жуз дара цунна хезнарг. ТӀаккха цундела Абу Давуд, то есть Абу Давуд кӀанта, иштта хазахетара цунна, шена и хьадис, и дакъа хьадисашха шен маж латийна веана волуш ша цига вахьа а хиъна, эцу юккъана шена хазна долу и жуз хазарна самукъадаьлла воккхавоьру иза эцу хӀуманах. Цо хӀун гойту вайна эцу дийцаро? Да тӀех чӀогӀа сутара хилла шен кӀанта цунна Ӏилма Ӏамадан. Жима волуш дуьйниг дӀа. Цундела цуьнан кӀантах воккха Ӏелим стаг хила а хилла. Цхьаболу Ӏелим нах ша Абу Давуд санна иштта воккха Ӏелим стаг вара иза боху. Абу Бакр бин Аби Давуд ас-Сиджистани аьлча вевзаш ву иза. Аль-Хьаияту Аби Бакр бин Аби Сиджистан аьлла, Аби Давуд ас-Сиджистани аьлла, Ӏакъида тӀехь яздина, Аль-Хьаия аьлла, как бы поэма йолуш санна яздина Ӏакъидат юьйцуш стих ю цуьнан. Ткъа Ӏелим наха дуккха вай заманахь шархьаш дина, чӀогӀа пайда а бина нахана поэма ю иза. Иштта Ӏабдуллах бин Ахьмада боху, Яхья бин Аксам бохуш волчо цунна хезначу хенахь, Ӏабдуллах бин Мубаракера хьадисаш цо схьаэцначу хенахь, цуьнан дас, эра цу хенахь Яхья бин Аксам жима хилла иза, цуьнан дас яа хӀума а йина, нах схьакхайкхира. Цо дина долчу хӀуманах дозалла деш. Ӏабдуллах бин Мубарак воккха догӀана Ӏелим стаг ву-кх иза. Джихад, гӀазот, Ӏилма, ша мел долу хӀумангахь, ша мел долу дика шегахь вовшахкхетта волу Ӏабдуллах бин Мубарак, цуьнгара Ӏилма схьаэцна аьлла, самукъадаьлла цуьнан дас, яа хӀума а йина нах чу а кхайкхина. Аьлла цо, тоьшалла делаш, хӀокху сан кӀантана Ӏабдуллах бин Мубаракера хьадис хезна шуна аьлла. Иштта вай дика хилла болу салафаша берашна Ӏилма Ӏамадар, эцу хӀуманга тӀекхойкхуш, эцу хӀумане сутара беш, дешнаш весет деш хиллера цара. Юсуф бин Маджишунас боху: قال لي ابن شهاب ولأخ لي ولابن عم لي. Соьга элира Ибн Шихабо, соьга, сан веше, сан шиче. Тхо кегий дара цу хенахь. Тхо кегий дара хьадис лохуш, цуьнга хьадисах лаьцна хоьттуш. Цо элира тхоьга, Ибн Шихабас: «لا تحقروا أنفسكم لحداثة أسنانكم». Шайн догӀмаш лахара ма хета шаьш кегий дара алий. Шайн хенаш кегий яра алий. «فإن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا نزل الأمر المعضل». Баккъалла Ӏумар бин Хаттаб цхьа дона хала долуш долу болх, цхьа хӀума доьжчи, «دعا الشباب فاستشارهم». Цо кегийрхой, къона болу кегийрхой схьа а кхойкхий, цаьрца дагаволар иза. «يبتغي حدة عقولهم». Церан ира хьекъал лоьхуш. Иштта Зинж ибн Халид бах: «دخلنا على الزهري ونحن غلمان». Зухри бохуш волу Ӏелам стагана, и волчу чу дахара тхо, тхо кегий долуш. Цо элира тхоьга: «اطلبوا العلم», Ӏилма лахалаш. «فإن أردتم الدنيا نلتم، وإن أردتم الآخرة نلتم». Эцу Ӏилманца дуьне лаахь, дуьне а кхочур ду шуьга, эхарт а кхочур ду шуьга, аьлла. Иштта эцу берашна Ӏилма хьоьхуш верг, цо царна хьеха деза, царна пайда бахьар долуш долу хӀуманаш. Нийса хила йолу Ӏакъидат, церан хьекъалш царна догӀуш долчу агӀор: ламаз, марха, закат, гӀиллакхаш, азкараш, иштта и хӀума хьоьхийла цунна. Уьш гена баха беза, тӀаккха тилла хила долчу тиларшах, бидӀатшах, эцу хӀуманашах гена баха беза уьш. И хӀуманаш царна хаа дезаш дац. Хаа дезаш дац, уьш эцу кега а беш царна хӀара вопрос и ду, хӀара важа ду, хӀара цунна дуьхьал жоп ду бохуш. ХӀан-хӀа, цкъа нийса дерг хьеха деза царна. Кхин баккхий хилча, тӀаккха кхета, шаьш кхетар бу уьш, шаьш лохур ду цара кхидӀа. Имам Ахьмаде веачу хенахь, цхьа мела ханна жима а волуш цхьамма, ша ламаз мича хица эца деза, хӀокху хица ламаз эца деза ша, воккху хица ламаз эцча муха хуьлу ша бохуш, цхьацца хеттар дан волавелча, имам Ахьмада иштта эцу хица ламаз эцар ца деза шена, вукху хица ламаз эцар ца деза шена бохуш, цул тӀаьхьа ша дӀавоьдучу хенахь саца вина элира цо: «Маьждиг чу ваьлча хӀун олу ахь?» Ша тап аьлла дӀаӀийра. «Маьждигера араваьлча хӀун олу ахь тӀаккха?» Ша тап аьлла дӀаӀийра. ТӀаккха элира имам Ахьмада: «اذهب فتعلم هذا». ДӀа а вой, и Ӏамаде хьайна. И ду хьуна гӀоле дерг. Догу цхьа странный долу вопрос ду, и цхьа хала долу, кӀорге долу хӀуманаш ца хоьттуш, хьайна пайдехь дерг леладе. Маьждиг чу волуш деша дезаш долу азкараш, араваьлча олуш дерг, хьо чу воьдуш, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, хьайна пайда бахьар долуш долу хӀума Ӏамаде. Цундела имам Ахьмада: «إذا سئل عن مسائل أهل الرأي يغضب ويقول». ТӀаккха нах шайна хетарш доьшуш болуш болу нах буй, цара юкъе даьккхина долу шайн логический, шайн даккха сужденеш юй, нехан шайн хетарш царний юкъадаьккхина долу масъалаташ, Ӏилмангахь цара юкъадаьхна долу масъалаташ, царах лаьцна хаьттича, имам Ахьмад оьгӀазвоьдура, цо олура: «خذ ويحك فيما تنتفع به». Декъаза ма валага хьайна цхьа пайда бахьар долуш долчу хӀумангахь, иза схьаэца хьайна. «وإياك وهذه المحدثة», хьо ларлойла хӀокху наха юкъаяьхна йолчу хӀокху хӀуманашах. «وخذ في شيء فيه حديث», хьадис шегахь деана долуш долу билгал долу хӀума, иза схьаэца, олура цо. Цундела и беран Ӏамочу хенахь, Ӏамо деза жим-жим Ӏамош. Шадерг цу беран цхьана дийнахь Ӏамо ца веш. Жим-жим, жим-жим. Зухрис баха: «من طلب العلم جملة فاته جملة». И Ӏилма шадерг цхьазза лаха волавелла, шадерг цхьазза дӀа а дер ду цунна иза. «وإنما يدرك العلم حديث وحديثان». Баккъалла Ӏилман тӀекхоьу цхьа хьадис, ши хьадис Ӏамадарца. Жим-жим Ӏамош. ШуӀбас баха: «كنت آتي قتادة فأسأله عن حديثين فيحدثني». Къатада волчу вогӀура со, ас цуьнга хоттура цхьа хьадисах лаьцна, шиъ хьадисах лоций. Цо и ши хьадис дуьйцура шена. Цул тӀаьхьа олура цо: «أزيدك», кхин а дийца ша хьуна? Ша олура: «لا، حتى أحفظهما وأتقنهما». ХӀан-хӀа, ма дийца суна. И ши хьадис ас Ӏама а дина, и ши дика суна хааллалц, олий. Иштта дас а, нанас а иза беран Ӏилма Ӏамор тӀехь, шариӀат Ӏилма Ӏамор тӀехь къахьега деза, и берашна сутара дан а деза, царна совгӀат даларца. Цара цхьа Ӏамийча, хьадис Ӏамийча я Къуръан Ӏамийча, царна цхьацца совгӀат луш. ИбрахӀим бин Адхьамас боху: сан дас элира соьга: «ХӀай сан кӀант, Ӏилма лахахь». ХӀоразза а цул тӀаьхьа ша хьадис шена мел хеза, и хьадис ша мел Ӏамадо, дирхӀам лора цара. ХӀоразза а хьуна хьадис мел хеза, ахь хьадис мел Ӏамадо, дирхӀам лур ду, элира ша шен дас. ТӀаккха хьадис лаха волавелира ша, хьадис Ӏилман тӀехь къахьега волавелира ша. Иштта жима болуш, кегий болуш, беран Ӏилма Ӏамочу хенахь, цо дагахь Ӏамадо иза. Ну, иза ша мел долчу хӀуманах кхеташ цхьа дог оцу хӀуманна схьадиллина долуш Ӏамош ма дац иза. Бер оцу хӀуманга дига дезаш ду, заинтересовать дан дезаш ду. ХӀара сурат Ӏамийчи, оццул хӀума хир ду хьуна. Ахча лохьа, бер Ӏамо доладо и сурат дерг, кхидерг, кхидерг. Тахана ахь луш йолчу хӀуманна дуьхьа хир ду цунна иза. Делан дуьхьа хӀара долу хӀума бохуша, и долчу хӀуманна кхин а ма-деззара воккханиг санна тӀе ца кхуьу иза. Амма кхин а воккха хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха ша Ӏамийначунна тӀе а кхуьуш, цунах пайда оьцур бу цо. Хьуна баркаллаш бохур ду цо ахь цунна иштта шега Ӏамадайтарна. Мухьаммад ибн Къасимас боху, Авкъас бохуш волу Ӏелим стаг, чӀогӀа цхьа ирча волуш, лоха волуш иштта вара иза. Цуьнан нанас элира цуьнга, хьекъал долуш нана хилла цунна: «ХӀай сан кӀант, хьуна ма-гарра хьо иштта кхолламца кхоьллина ву хьо, нахаца цхьаьна Ӏа вогӀуш воцуш. Цундела Ӏилма Ӏамаде. Эцу Ӏилмо хьан эшам, хьан сиркъ хилар кхочушдийр ду цо. Хьан эшна долу, хьоьгахь болу эшна долу хьан гӀиллакх дерг, тӀаккха иза хьалаайдийр ду цо. То есть иза кхочушдийр ду цо, и дӀадоккхур ду, дикачу агӀор хир ду хьан». «فنفعني الله بقولها», цо аьлла долуш долчу дашца пайда бира суна АллахӀа. «وتعلمت الفقه فصرت قاضيا». Фикъхь Ӏамийра ас, нахана юкъахь кхел еш къади хилира соьх. Иштта, иза бер Ӏамош дацахь, наггахь цунна лахь а ца лахь Ӏамадайта деза. Цхьадолу бер хуьлу Ӏамо лууш, интерес йолуш дацахь, оцу бере Ӏамадайта деза. Цунна ницкъ барх хӀума дац. Ӏикримато боху, Ибн Ӏаббасо шен Къуръан Ӏамочу хенахь кога тӀе а, куьйга тӀе а кибла юхура цо. Аьлча, тахана дӀавохкуш ша ара ца волуьйтуш, иштта кога тӀе хӀума а юхий, Ӏамадойтура цо шега Къуръан а, суннат а. Иштта Суфьяну Саврис боху: «ينبغي للرجل أن يكره ولده على طلب الحديث». Стагана там болуш ду шен кӀанте Ӏилма Ӏамадайтар, хьадис цунга лахийтар, цунна иза ницкъ бар оцу хӀуманна тӀехь. То есть цунна ца лаахь а, цунга Ӏамадайтар. «فإنه مسؤول عنه», иза цунах лаьцна, иза бер хьокъехь цуьнга хоттур ма ду къематдийнахь. Иштта оцу берашна Ӏилма Ӏамош уьш лелаш балахь, цигахь лело дезаш долу гӀиллакхаш а леладайта деза цаьрга. Хьамданул Асбаханис боху: «Со Шарикан гергахь вара, Махди цхьадолу бераш схьа а даьхкина, ваӀа а хевшина, пена тӀе букъ а тоьхна, хаьттира цара хьадисах лаьцна. Ткъа Шарик цаьрга дӀа а ца хьаьжира. Цара юха а хаьттира, и дӀа а ца хьаьжира. Ша элира, и халифин бераш ду аьлла цхьа, иштта и бахьана долуш дуй ахь царна жоп ца далар, уьш цхьа атта хетар аьлла. Цо элира: «ХӀан-хӀа. Делахь Ӏилма кхин а чӀогӀа хаза ду иза боху, и Ӏилман дайна гергахь. Мичча-мичче цхьа эрна дуьллуш дойуш дац и Ӏилма». То есть хьа а веана, гӀиллакхца ваххийна а воцуш, пена тӀе дӀа а таьӀна, паргӀат а ваьлла Ӏилма хоттучу хенахь, уьш мичча-мичча дӀалуш дац и жоьпаш. ХӀунда аьлча и Ӏилма иштта дойуш дац. Цул тӀаьхьа «فجثى على ركبتيه ثم سأله». Хаа ма-веззара ваӀа а хиъна шен шина гула тӀе. ТӀаккха хаьттира цо. ТӀаккха элира Шарико: «هكذا يطلب العلم». Иштта Ӏамо дезаш ду Ӏилма, иштта лаха дезаш ду Ӏилма аьлла. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, тӀаккха кегийрхоша баккхийчун, воккхачун цуьнан гӀуллакхе хьажар, цуьнан гӀуллакх дар. Ибн Ӏаббасо, радияллаху Ӏанху, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀуллакх деш, цуьнан гӀуллакхе хьош ма-хиллара, къаьстина Ӏилма долуш болчу нахана церан гӀуллакх деш, тӀаккха царна оьшург деш, иштта и гӀуллакх дар иза дика долчу хӀуманах ду иза. Иштта хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетаме хилар берашца. Цо доӀа деш хилла царна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, риваятехь деана, Ибн Ӏаббаса элира аьлла, ша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къевлина мара а воьлла, иштта шен накхана тӀе а таӀийна, доӀа деш шена аьлла. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам хилар берашца, цунна дукха дезаш хилар гойту цо. ТӀаккха иштта и Ӏилма Ӏамадар боьрша нахана, тӀаккха йоӀаршна а, кӀантаршна а ду иза. ЙоӀаршна йоӀ нагахь санна хьоьхуш зуда елахь, Къуръан дерг, Ӏилма дерг Ӏамайчхьана. ТӀаккха иштта еш-еш шариӀатехь ларбан безаш болу бехкамаш ларбеш, Ӏилма Ӏамош меттиг елахь, цигахь Ӏамайчхьана. Пайда бу иза. Зударшна пайда хир бу иза йоӀах. ХӀунда аьлча тахана цхьадолу хеттарш, цхьадолу хӀуманаш зударша стегаршка хетта эхь хеташ, уьш дуьсу. Шайна юкъахь зударий Ӏилма долуш йолу зуда хилчи, и долу хаттарш хатта а, кхидолу хаттар хатта а, иштта Ӏелим стаг хилча зударшна юкъахь. Иза а бусулба нахана пайда бу иза. Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, и санна, тӀаккха нахана пайда беш. Цунах терра вай зударий хилар, вай бераш хилар, иза доккха дозалла ду иза. ТӀаккха цхьаболчу нахана моьтту, кӀантаршна деккъа Ӏама а дина, зударшна, тӀаккха я йоӀаршна хӀумма Ӏамо ца деза. ХӀан-хӀа, йоӀарий тӀех чӀогӀа хьакъ бу уьш динехь хилар, хӀунда аьлча уьш кхана-м наной хир бу, уьш бу уьш шайн бераш хьалакхуьу безаш берш. Масане нана бахьана долуш баккхий Ӏелим нах арабевлла вайна, имам ШафиӀи, имам Малик, кхидӀа, кхидӀа. Иштта цхьа хьадис ду деана. ХӀара хьадис цхьа бух боцуш хьадис ду иза. И хӀун хьадис ду? Иза берашна, то есть зудаберашна, царна язъян ма Ӏамаде аьлла долу хьадис ду иза. Царна хӀума тега и Суратун-Нур Ӏамаде аьлла. То есть царна яздан ма Ӏамаде бохуш и деана долу хьадис, иза цхьа, и шен риваятехь, то есть иснадехь, цу зӀенгахь, иза хьадис зӀенгахь, Мухьаммад ибн ИбрахӀим аш-Шами бохуш верг ву. Иза хьадисаш юкъадохуш хиллачарах ву иза, Даракъутнис каззаб ву аьлла иза. То есть харцдерг дуьйцуш волу стаг ву иза аьлла. Цундела и хьадис кхетахь цхьанхьа яздина, перевод йина, хоийла и хьадис слабый дуйла. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.